阿弥陀佛，嗨，大家好，我是阿弥，欢迎和我一起轻松的听到吧。今天我要跟大家分享的是鲁先延希尊的书。Salam sehat, salam bahagia semuanya. Hai, apa kabar? Saya Ami. Hari ini saya akan berbagi cerita dari buku Master Lucian yang judulnya Kemurnian dan Ketenangan Sesungguhnya. Ini adalah video bagian kedua, sambungan dari video yang kemarin ya. Saya akan membacanya dalam bahasa Indonesia dulu, nanti baru saya terjemahkan ke bahasa Hakka. Hello, chị có họ ngày Ami. Lấy nhiệt đi thì nhí sẽ về video. Cái buổi nhiệt ở Lucian nhìn gì cho này xuôi. Chính cho ngày chính cả thì này. Ngày sản thuộc cái gì này vốn cả ngày bảy cái sẽ Hakka. Kemurnian dan Ketenangan Sesungguhnya. Bagian 2. Yingyi merebut tangan Wangsi dan meletakkannya di dadanya. Ia berkata, "Saya tidak ingin belajar piano lagi hari ini." Hatiku berdebar-debar dan tubuhku menjadi gerah kepanasan. Saya tidak tahan, seperti mau mati. Wangsi terkejut. "Apakah Anda demam?" "Benar. Saya ingin Anda menyembuhkannya." Nafasnya begitu harum. Seluruh tubuhnya direbahkan pada tubuh Wangsi. Dia memeluknya dengan erat hingga tak bernapas. Wangsi kebingungan dan ketakutan dan tidak tahu harus bagaimana mengatasi situasi ini. Dia ingin berdiri tetapi dia tidak dapat bergerak sama sekali. Dia merasakan bahwa ada api hasrat seksual dalam tubuh Yingyi yang membara dan telah membakar dengan cepat dan kuat. Bahkan hujan lebat pun tidak dapat memadamkannya. Yingyi berbisik di telinganya, "Oh, tolong berikan kenikmatan padaku. Saya akan merasa di surga." Wangsi menyadari bahwa situasi berubah menjadi sangat berbahaya. Dia memberontak dan paksa dari pelukannya dan segera keluar menuju ke pintu. Wangsi tidak berani kembali lagi dan mengajar Yingyi piano. Dia diundang oleh tuan rumah beberapa kali, tetapi selalu ditolak oleh Wangsi dengan alasan dia terlalu sibuk dan tidak mempunyai waktu luang. Dia tidak berani mengatakan alasan yang sebenarnya. Wangsi berkata bahwa situasi seperti ini telah terjadi 3 kali. Dan pada setiap kejadian dia berhasil segera menghentikannya untuk tidak berlanjut lebih dalam. Dia tidak mau beresiko membiarkan dirinya terbawa pada tindakan asusila. Wangsi berkata, pelatihan diri adalah berkenaan dengan pengontrolan pikiran diri sendiri dan penghentian hasrat seksual. Tidak membiarkan bangkitnya keinginan berzina. Berzina adalah tindakan tidak bermolar. Jika hanya mementingkan kenikmatan sesaat, maka dia pasti akan mengalami penderitaan untuk waktu yang lama di masa depan. Wangsi berpikir, seandainya hubungan gelap terjadi dan jika tuan rumah kemudian mengetahuinya, apa yang akan saya lakukan? Jika wanita itu tidak mau mengakhiri hubungan ini, apa yang akan saya lakukan? Bagaimana jika kita jatuh cinta dan jika hubungan ini diketahui masyarakat? Apa yang bisa saya lakukan? Bagaimana saya menyelamatkan karir saya dan keluarga saya? Lebih jauh lagi, tambah Wangsi. Bagaimana saya dapat menyebut diri saya seorang pelatih diri? Peristiwa ini menunjukkan pada kita bahwa ada beberapa cara untuk menyakiti kita dan tubuh kita. Tetapi yang paling hebat adalah melalui hasrat seksual. Wangsi adalah seorang yang berbudi luhur. Saya menurunkan padanya sadana pelatihan The Ultimate True Dharma. Tidakkah Wangsi sama seperti Liu Xiahui? Cerita yang paling terkenal dari Liu Xiahui adalah keteguhannya yang tidak tergoyah pada saat wanita cantik duduk di pangkuannya. Bagaimana dengan Liu Xiahui? Apakah dia tidak mempunyai hasrat seksual? Seorang memberitahu bahwa nama Xiahui secara harfiah berarti
dan virtue yang benar-benar menakjubkan, yang berarti dia hanya dapat tunduk, tidak dapat tegak. Generasi masyarakat sekarang menuduhnya menderita impoten. Tunduk berarti impoten. Tegak berarti keperkasaan seksual. Pada beberapa karangan mempelolok Liu Xiaohui pada saat wanita cantik menerobos ke kamar Liu Xiaohui dan melingkarkan tangan pada lehernya, duduk di pangkuan dengan menggoyangkan pinggangnya. Liu Xiaohui bukannya mempunyai hasrat seksual atau impoten. Tetapi kenyataannya adalah Liu Xiaohui sore itu makan makanan basi, dan saat wanita itu merebahkan tubuhnya ke tubuh Liu Xiaohui, perutnya menjadi sangat sakit sehingga menderita kesakitan. Dia tidak mempunyai alternatif lain karena saat itu dia tidak ada keinginan untuk bercinta. Beberapa orang mengejek bahwa keteguhan Liu Xiaohui ini tidak ada hubungannya dengan kebulatan tekad dan ketabahan, tetapi karena ada alasan lain. Saya mempunyai pandangan sendiri mengenai hal ini. Saya menemukan bahwa kekuatan atau kelemahan seksualitas seseorang tergantung dari kondisi jasmaninya. Beberapa mempunyai dorongan seksual sangat kuat, begitu kuatnya sehingga mereka terpaksa sampai memperkosa orang. Ini merupakan tipe sexual anxiety. Beberapa mempunyai sedikit dorongan seksual, begitu lemahnya sehingga mereka bahkan tidak berpikir tentang seks. Ini merupakan tipe orang aseksual. Tipe-tipe ini sexual anxiety dan aseksual keduanya tidak hanya disebabkan alasan kesehatan, tetapi juga karena alasan psikologis. Jadi apakah Wangxi dan Liu Xiaohui merupakan tipe aseksual sehingga tidak dapat dirangsang untuk meneliti hasrat seksualnya? Ini sangatlah sulit diputuskan. Saya selalu mengajarkan bahwa hasrat seksual dari laki-laki dan wanita merupakan kebutuhan jasmani, merupakan kebutuhan alami dari manusia, dan kebutuhan ini tidak dapat dikatakan jahat atau buruk dan dihindarkan dari diskusi umum. Masyarakat umum berhak menjalani hidup normal dalam pernikahan dan seks. Menurut sila Buddhis, selama seseorang tidak memasuki kehidupan sebagai biksu, maka dia berhak mempunyai kehidupan seks yang normal. Sila-sila Buddhis dan moral sosial hanya mengatur agar tidak terjadi perzinahan dan tindakan asusila, daripada terlibat dalam kenikmatan jasmani tanpa ada batasan. Seseorang seharusnya dapat mengontrol hasrat seksualnya masing-masing. Sebagai contoh, kepribadian Wangxi sebenarnya cukup beralasan. Jika tuan rumah tahu bahwa Yingyi dan Wangxi mempunyai hubungan gelap, maka kemungkinan dia akan membunuh Wangxi. Jika Yingyi jatuh cinta pada Wangxi dan tidak mau berpisah darinya, maka Yingyi mungkin dapat bunuh diri. Jika Yingyi dan Wangxi saling mencintai, maka mereka berdua mungkin dapat bunuh diri. Keluarga Wangxi akan terpecah belah dan istri Wangxi mungkin juga akan bunuh diri bersama dengan anak-anak mereka. Masyarakat akan terkejut, reputasi Wangxi akan jatuh dan akhirnya akan musnah, dan karirnya akan musnah. Bagi masyarakat umum, mereka tidak dapat menekan atau menyelesaikan pertentangan batin berkenaan dengan hasrat seksual ini, yang mana mengakibatkan munculnya berbagai peristiwa. Kenahasan. Kita dapat menyaksikan kasus-kasus ini dalam kehidupan masyarakat. Kita dapat dengan mudah mengamati bahwa subjek berita utama kebanyakan berkenaan dengan skandal seksual. Di lain pihak, biksu dan biksuni dilarang melakukan hubungan seksual. Ini dilakukan untuk tujuan pelatihan kemurnian diri. Pelarangan terhadap adanya hasrat seksual disebabkan karena adanya hasrat seksual dapat menghambat kemajuan tahap pelatihan. Biksu dan biksuni melepaskan seks untuk tujuan pelatihan sampai mereka mencapai tahap stabil atau tahap kemurnian. Oleh karena itu, tentu mereka harus dapat mengatasi dan menaklukkan hasrat seksual mereka. Aliran Buddha esoterik yang saya latih benar-benar memperhatikan seriusnya masalah hasrat seksual ini. Seseorang seharusnya dapat mentransformasi hasrat seksual ini, bukannya menekan hasrat ini. Jika seseorang melatih energinya, nadinya, dan light dropnya dalam Buddha esoterik, maka secara bertahap pelatihannya akan maju sampai pada tahap tingkat meditasi konsentrasi yang mendalam dan kestabilan. Pada saat energi seseorang bersirkulasi selama meditasi konsentrasi, maka energi itu akan mengalir melalui nadi-nadinya tanpa ada halangan. Dengan menaikkan light drop dan memperoleh cairan inti yang tidak bocor, maka ia akan mengalami
rasa ketentraman dan kebahagiaan. Kebahagiaan yang terbesar ini melampaui hasrat seksual apapun. Kebahagiaan ini berlangsung lebih lama dan mempunyai rasa yang asli dibandingkan kenikmatan seks saat yang dihasilkan dari pria wanita yang sedang bercinta. Setelah mencapai tahap ketentraman, kebahagiaan utama, kegembiraan yang lembut ini dan tahap tidak bocor, secara alami sampailah saya pada kehidupan yang tenang, tanpa hasrat seksual, yang saya tidak membutuhkan kenikmatan kehidupan seks dunia yang diperoleh dari pria dan wanita. Secara pribadi saya merasa bahwa sangatlah sulit bagi pria dan wanita tipe seksual anxiety untuk menekan hasrat seksual mereka. Jika mereka dapat melatih energi, nadi, dan light drop, maka akan memberikan banyak manfaat bagi mereka, karena mereka akan dapat mengatasi hasrat seksual mereka. Jika cairan mani atau darah menstruasi dalam tubuh seseorang dapat diubah menjadi energi, maka hasrat seksualnya akan dapat tertransformasi, sehingga masalah mengenai hasrat seksual dapat terselesaikan. Saya berikan jaminan bagi para pembaca bahwa pelatihan dalam aliran esoterik Buddhis merupakan kesaksian yang terutama dalam menyelesaikan persoalan mengenai hasrat seksual. Jadi sekian dulu cerita dari buku Master Lucian ini tentang kemurnian dan ketenangan sesungguhnya. Intinya cerita ini mengajarkan kepada kita bahwa seseorang yang berbudi luhur, yang mempunyai kemurnian dan ketenangan sesungguhnya, harus bisa mengontrol nafsu seks mereka. Seperti Wangsi yang bisa mengontrol nafsu seksnya, sehingga ia bisa terhindar dari segala macam bencana. Apalagi bagi seorang pelatih diri, ini adalah hal yang sangat utama. Kita harus bisa mengontrol nafsu seks dan mengendalikannya, mentransformasinya menjadi meditasi konsentrasi yang sangat mendalam dan stabil, sehingga kita bisa memperoleh ketentraman dan kebahagiaan. Kita bisa memperoleh kebahagiaan yang lebih besar, melampaui kebahagiaan dari nafsu seks. Jadi sekian dulu cerita hari ini. Saya akan terjemahkan dalam bahasa Hakka sekarang. Halo ceka ho, yang ai sĩ cái Hakka ya. Thì nhị sẽ về video. Cin này cin cả thịt này. Yên nhị cha đồ Wang Si嘅少，병嘅心肝頭講，連日我每學鋼琴，我心肝安樂，我無先攞發燒一樣，我唔tahan了攞嘅事一樣。Wang Si đồ học đồ，đồ muốn yên nhị發燒係麼，感冒係麼，家yên nhị每仔đồ講係話，我yên nhị學我。cái yên頭係安香，一無先見來平係個Wang Si無先啊個。langsung nằm cái Wang Si nằm bun sampai cái Wang Si nhiều theo hi Wang Si đồ học đồ tiếng yang ban hiện họ miền tây dia hồng chín Wang Si ở khi hồng lại tapi nhiều thiên thông bản tịch khi cảm覺đồ leo lẽ yên nghỉ hiểu xin ăn thầy leo chỉ kiến sau ăn măng leo ăn hẹn lo ăn thầy rồi dạng nhiều biệt bu lẽ hiểu xin leo yên nhị đồ hướng hi cái Wang Si nhị không xuân là cái con tôi lòng bún ngày phân hi rồi ngày bởi xong lâu thiên thống nhất chồng Wang Si cảm覺到了lẽ hồng trên biển nó an nguy hiểm giờ đi cái biển lại biển hi đang lụt hết 7,000 năm độ leo mang chậu hết đi khỏi cái thị phong hàng chục một leo Wang Si dịch chết cảm to chọn lại cao leo yên nhị con kim dia Wang Si punya buktu nhưng nhẹ老公請個家人過去嘅不夠tapi Wang Si每年tolak dia mỗi khi cha còn ghi ăn唔hành冇時間學教鋼琴了
Chiến cầm còn chút lấy chính trong ngày lý diệu sân nói gì mày thì cao còn khi mày nhìn nhìn Wang Si đồ còn để hồng trên gì kiến Phật sân xăm lên nhiều mới lên Phật sân ngay họ trắng hiểu biểu tiêm nhưng bởi thành lọ hì nhưng bởi cho chút ra phải sáng sớm rồi Wang Si còn liền cung liền thọ trái cá nặng đó ai còn dịch cay si xiong có lẽ ai mệt tiếp dịch cay hiểu xin mỏ dịch mệt dịch cay hiểu xin ăn co ai hiểu không chỉ thông căn selingkuh yang na berzina ya berarti selingkuh hay dịch cay ăn mọi sự trên trong dịch ca chung giao lý tiết phân hỉ dịch ca ta tập bày hành nhị bài chỉ ở ăn tối痛苦的生死nhỏ ăn tối困難的生死災難Wang Si都想將離開 hubungan gelap selingkuh phát sinh có lẽ pun bộ chủ tidak pun những gì là công ty đó ngay những bánh tròn atau trong liệt mày chay mày kết kiểu lia con hè ngay những bánh tròn atau ngay cả những gì họ thì truy mới biến xong ở gia tu cinta có lẽ lia sáng sớm pun sama nhìn miên tí đó anh ngay những bánh tròn ngay những bánh hình kiêu tròn ngáp cá thìn cả nga cung chập có lẽ truy mới Wang Si hắn còn ngay nhiều mắt hiện trong ngay chỗ lọ thì ngay nhiều mắt hiểu còn ngay siêu thổi nhìn nè ngay liền thổi nhìn nè giờ đi khai con hè đi khai peristiwa đi khai cú xia có cá tia ăn to dùng cara xong hỏi ca cả xong hỏi cả bù xin tapi truy hiếu ngày che hiểu xin Wang Si hay dịch chặt họ si mình nhìn jadi lu sẽ nhìn si chân chọn ha pun gika ultimate tu dharma fa pun gi tapi ni tao chỉ được mau le Wang Si hay xong địa phó nó lưu xa hui truy xuất miệng nhìnยิ้มbưởi tiền chân chúng cái故事講出嚟，for 了解去安啦。無論按這樣咪在初而家切頭蛋糕熱啲，唔係定溝到。tapi 了解去係真正人樣人喎，佢係真正冇曉事嚟人喎。要照人講，了解去係 important 嘅人，有身裝嘅人。要按多人講，了解去咧，未冇曉事。hiểu控制有先 tapi 佢係 important 有身裝嘅人cái故事講要熱按家妹仔行落咧留下去房間嘅小狗會嘅行嘅初生嘅切頭走嘅走 tapi 你留下去未冇曉先atau ไม่ important 了。cái事實上咧，有時會計下就是到潮濕嘅東西，有啲嘅妹仔南前呢咧，有時會嘅都市便當巴痛，有啲嘅潮痛，佢咪冇辦法咯，因為計係時候佢冇潮辦啲，要愛做咧做愛生勢不簡單。有啲按多年了，你有時會咧。咩講有控制有線 tapi 要拍在呢條 tapi 魯生人士尊咧anggap咧故事咧要拍開想法吧魯生人士尊講咧日責任 dalam 有線咧係強嘅唔強咧 tergantung ya busin tergantung ya busin係行情要人家有線安排 sampai 係強人而且按照 sexual anxiety 要人家都常直hiệu線亦直嘅hiệu線按約嘅hiệu線 jadi 佢直上咧hiệu線嘅生死都冇上
gitu anak aseksual. Jadi đi lợi dụng như này nè, mê chàng trai những về cái bù xin này con hiểu, tapi karena cái sim lý con hiểu đâu, psikologis con hiểu. Jadi你兩世故事往時甲留下回事，一安人結天係每種行情，時陣到吧，來甲mọi hiểu sin係你呢 kebutuhan alami man có hay như này pun sin có liệu lý khai pun sin kebutuhan khỏi còn ghê hỏi phải gia mệt sắp tại tung si sama nhìn mình gia du khiển trình xong anh nói sân phật câu phật sân con hệ sân phật châu phút ấy thổ ly asa dịch chặt nhìn mô cho bố sống ở tàu này cô bà tí kỳ khỏi gì dù trình sống này hiểu xin này sân phật phút ấy thổ ly cả là chẳng còn mô cả nhân sở lính cô có mô cho là phải sử dụng cái nào hiểu xin mô khéo nhìn này đâu nhìn nha ta tập ấy hiểu khung chi mỗi trận nhìn tán xã hiểu khung chi thì tán xã hiểu xin chế chồng nha đi khai往事故事將呢部做啲咧往事嘅英語要好部人嘅諗啲實靈過人偷格到jadi有可能咧部做啦英語老公咧被實咧往事到個英語真正愛上往事了個唔係本開jadi英語咧可能要事實到英語嘅往事用晒相愛jadi可能用晒事實到往事嘅老婆變成咧最尾往事嘅老婆有可能事實嘅一師傅giờ đi nhân minh bệnh học đồ最尾咧生世bệnh咩往事嘅名聲甲工作無超家庭破碎giờ đi bà cái nhân minh咧đi dùng生世咧hiểu xin嘅生世可以滅開滅出安泰災難jika masyarakat jika nhân tu an hình phát sinh lia kasus ay sang se berkanaos dia hiểu xin ay sang se dia sasin mun antau po chut loy sedangkan bagi posong ka nai ku lia hiểu xin ay sang se khỏi chọn khỏi phát sinh con hệ jim bui oi liền thọ liền cung mệt lia bu xin chiang nhưng bởi trong Phật sinh hiểu xin này con hệ là khỏi gì tổng hạt ra liền cung vậy đi bố sống cả này cú là oi hiểu là cái chuyện hết là hiểu xin này sang sẻ trong là lưu sen nhân sĩ chỗ này là bóng phật đấy là ngày tới rồi đã được đẹp bóng phật đã được chín ăn chín sim còn nha hiểu xin này sang sẻ hệ khai ăn serius hay muốn thìจิตจัดยินเนี่ยhiểu quậy biếnเนี่ยhiểu xinเนี่ยbiến hỏi sang sẻ mẹ ta cắn ghia mẹ này khủng gì mà lại quậy biếnเนี่ยhiểu xin biến ăn khiang này sang sẻ choจัดยินliền ghé hìa ghé nà đi nhá con nhá ghé sama kin lọ cả ghé lại drop vào mẹ ghé sama kin lọ nè cả ghé hi sama ai thông chiêu hiểu chính phủ đâu meditasi ăn chim ăn thịt cái hà liệt phơi hi là kinh có ghé hi mà mô pan tiệt tòng hết rồi kia xong ghé hi tuy mới ghi tật đó vậy lại vậy hi vậy để vậy chín kiều xin côngแล้วghi tật đó an phân hi an khai lo ai sự chín lý khai phân hi lý khai xin phụ lý khai lo
超過嚟甲妹發生關係嘅歡喜。離開歡喜甲離開快樂唔袂流hết啊。Jadi banyak si jauh sekai song lại cả mọi phát sinh quan hệ sáng sẻ xoay quan hệ si giàu liệu nhưng vì lý khai phân hỷ cả khai lo超過lại cả mọi xoay chút phát sinh quan hệ xoay phát sinh chút lại phân hỷ超過liền lý khai thổi ra cái phân hỷ超過lại cả mọi thông phong này sáng sẻ nè cái phân hỷ. Jadi si Chun講bagi lại mọi sự sẽ si anh控制了hiểu sin tapi trong kita hiểu liền nè hi mà điều liền nè lý dùng mẹ là hiểu sin à biến thành liền công liền thổi pháp à như thổi tại bên kita có tôi hỗ trợ因為你呢嚟真係真呢，甲每真係堅氣嘅嘢啊！dalam jejak ini busin可以改變安強嘅 energi 啊，安強嘅力啊。Jadi đi dùng hiểu xin hiểu biến化，變入開出安強嘅法啊，mà là超過嚟甲妹發生關係歡喜，亦最尾你佢曉先有解決係的，亦你時陣擔保咧，將你到聽了故事呢，到讀了書呢，曉參加落了幫扶嘅練功呢。你tetap hiểu解決hết了hiểu sini sáng sẻ. Jadi故事si Chun sẽ講一個啲呢，九把間啊，亦是一集呢呢，從呢往事人樣，愛曉控制嘅hiểu sin，莫㗎啦本人考到，一集嚟真人樣，莫㗎啦本將嘅妹仔考到。要裝潮，甲伊發生關係了，亦個係上嘅後果啦。每年時陣嘅書，我就按多故事都講了，敢若曉先嘅，你責任啊啥嘛，馬介仔難錯多曉先滅來嘅啦，就嘅用嘅故事，跟嘅本日就招了。Jadi trong責任曉控制曉先，但得幾得福氣，kalau曉控制曉先，都得到安排災難。Jadi trong liệt phổ往事啊，因為佢。按照嘅真正嘅真心甜心啊，叫控制了曉先，唔係甲人甲了火英語發生了關係，唔係咧實靈故嘅關係，唔係berzina嘅關係，唔係咧通姦，jadi佢樣曉唔係得到災難。佢最尾得到有些人時陣根本嘅法最高嘅法 ultimate true dharma 有此稱無交代有些人時陣根本嘅理係最高裝嘅法，有啲責任啊呢，就有些人時陣嘅書講啦，啲責任啊，從曉滅咧曉先嚟轉化，唔係嚟控制，轉化咧曉先啊，變去一開安強嘅力啊，dalam練功啊個，佢會變一開安強嘅法啊，佢歡喜嘛啦，超過來甲妹做生世歡喜，過了最尾咧曉先咧曉解決嘅。Jadi故事即係話了呢，不過呢講我超呢，有些人時陣嘅書夾開故事嘅，講我超啦，亦責任安重就。
安穷叫会记得控制好自己修行。虽然敢每讲人修行，tapi 会控制好，mau sampai 發生selingkuh, cincai kat nyin xoay, atau diam-diam cho sang xe, jenis cho kialin atau jadi pai cho kialin. Vô luận cái cao liao nhìn ra họ, chắc phải控制họ, mau phát sinh ăn to, ya con hệ, mau cho ăn to lên nha con hệ dính bị phải xong họ cái xin thì bài lèo hết cái con si chân con. Jadi cho nhìn nó sama là phải控制hiểu xin, mau cả nhìn selingkuh, mau cả nhìn berzina, mau kiong nhìn. Còn bagi cao liao nhìn, chắc mau cho thật to lên. Yang公婆，因為會傷我身體。最尾長後練功嘅人，落嚟幫扶嘅就路線是真係數，落嚟幫扶嘅人，最尾後練功嘅人後轉化咧後先咧變安泰咧啊，waktu 練功嘅下，變malah kita到最大歡喜，超過嚟夾妹，發生關係歡喜。Jadi ini ya kursi cerita ni, cầm trà trái cây thằng chiêu. Jadi cái kursi kết kiểu dịch cả nhị có chiêu, cầm trà nhị tới này xin thằng chiêu. Hy vọng nhị tới thằng xịt đều. Kalau ngay cái sượng chiêu tôi nhìn liang. Cầm trà nhị tới. Hy vọng jika pinan taikit. Amitabha. Jadi cerita dari kemurnian dan ketenangan sesungguhnya ini sudah selesai ya, bagian akhir dan bagian awal dan bagian akhirnya, bagian satu dan bagian keduanya ceritanya telah berakhir. Jadi intinya Lucian Sichun mengajarkan kepada kita untuk bisa mengontrol nafsu seksual kita supaya tidak terjadi bencana. Karena kemurnian dan ketenangan sesungguhnya bisa didapatkan dari mengubah hasrat seksual ini menjadi suatu energi dalam pelatihan dharma yang bisa mendapatkan kebahagiaan yang lebih besar daripada kebahagiaan yang kita dapatkan dari hubungan antara pria dan wanita dalam berhubungan seksual. Jadi intinya dalam ajaran Buddha Lucian Sichun bisa mengubah nafsu seks ini menjadi sebuah energi yang sangat kuat, sebuah energi yang bisa memberikan kebahagiaan yang lebih besar dari hubungan seksual pria dan wanita. Kebahagiaan itu lebih besar dari pelatihan dharma. Jadi dari buku Master Lucian ini mengajarkan kita bisa mengubah nafsu seks ini menjadi energi yang kuat dalam pelatihan dharma, dan kita bisa menghentikan nafsu seks ini. Masalah nafsu seks ini bisa terselesaikan jika kita berlatih dharma dalam ajaran Buddha Master Lucian. Jadi marilah kita berlatih diri untuk bisa mengontrol nafsu seks kita supaya tidak melakukan perbuatan jahat, selingkuh, berzina, supaya kita bisa terhindar dari segala macam bencana. Jadi marilah kita sama-sama melatih diri untuk bisa terhindar dari bencana. Akhir cerita, saya ucapkan terima kasih atas perhatiannya dan mohon maaf jika bahasa Indonesia saya dan bahasa Hakka saya kurang bagus. Begitu juga dengan bahasa Mandarin saya jika kurang bagus. Harap kalian bisa mengerti dan mendapatkan manfaat dari cerita ini. Terima kasih atas perhatiannya. Semoga semua makhluk hidup berbahagia. Amitabha.